Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wi de now ya so ini a lespeki seigi mun fu Ramadan. A fosi dei fu april granlanti sito sito kon makandra kruderi nanga Nationale Ziekenhuisraad fu nanga wenkrachi, gradeboog, passer, waterpas suku fu lein uit den atoso dei moni fu go didon ya na kisi datra yepi. Gosonta fersi ministri makandra nanga mona fersi ministri ini nen fu granlanti pristeri papira nanga fini skrifi di e sori a pasi, a fasi, o pe, o ten fu tapu den fuka nanga werede wan hari grati frantwortu fasi. Foderoko 31 fu mart inosa fersi ministri Bronto Somohardjo langa bijeen sertifikaat gi 39 lantiwrokoman. Oktober 2019 a di fu tu pisi fu hogere bestuurskunde en overheidsmanagement, HBO nanga BNO, ben bigin. Granlanti wani fu lantiwrokoman moro fiksi ete na den wroko, so meki a no ibri lantikantoro efu ibri lantiwrokoman e bori en eigi patu. Nono. Uniform proses di krin leki wenkri grasi mus fu kon, mus fu de. 24 fu mart, Computer Security Incident Response Team, syatu den kari en CSIRT, na wan anu fu DNV, we den krabu gorogoro piri ai warskow dati a dangra fu hack boro go ini yu internet kon moro ogri ete na ini Sranan. Den teki neti meki dei fu kibri manga yu no miti hack werede na internet. Fu tapu a dangra, go na website www.csirt.sr. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.